Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Saabay kulu margantey da sifa jeerey da jaryaŋ a tabbat Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Koyo kaŋ na beeney taka, na gandey taka. Koyo kaŋ na adamayze taka, n'a bayrandi hari kaŋ a si bay. Irkoy no ga bay hari kaŋ te ka bisa, da hari kaŋ go ga te, da hari kaŋ mana te, da a te mate no a ga ciya nd'a. Suuji nda hallasay duumante kaŋ sinda me, a sinda hirri, a ma tabbat diyo ga, diyo kaŋ ba diyey kulu, diyo kaŋ Irkoy na samba suuji takahari kulu marganta se. Suujo da hallasa ma tabbat a windo borey ga, da sahaabey ga, da borey kaŋ na sahaabey ce banda gana nda booriyandiyaŋ kala kayaŋ do. Iri ka iri sijir suubananta taarifey wane dunka, sijira 116anta, Annabi Suleymanu alayhi salatu wassalam kissa gorey hinzanta, wane ga ti kissa gorey bananta, insha Allah, Annabi Suleymanu kissa. Sijir kaŋ ra iri ga di annabiyaŋ mo i kissey, i tarzaney, i taarifey. Wa kazalika iri ga di muumini suubananteyaŋ ngey mo i kissey, i tarzaney, i taarifey. Wa kazalika iri ga di boro jaasante fooyaŋ kaŋ yaŋ ngey mo, i na annabiyaŋ mo doorandi, da borey kaŋ na muuminey doorandi ngey mo i kissey, i tarzaney, i taarifey, wo kaŋ gonda taarifi. Sijir kaŋ ay ga toonandi ay Alhasan Abubakar, ay ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray. Boro kulu kaŋ na ay ga sijira soolayaŋ da sayyaŋ ra, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri margu gomno ra, Irkoy ma iri margu jannatil firdawsi. Iri di Annabi Suleymanu alayhi salatu wassalam, hakiika barkatu no annabiyaŋ mo kaŋ Irkoy na wane misa beerandi ka tun mu'jiza iri-iri, mu'jiza waani-waani yaŋ kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na Suleymanu no. A go Suleymanu se mu'jiza, Irkoy subhanahu wa ta'ala na badal mannandi a se, badal ga baanu Suleymanu kambe ra mate kaŋ day hunkuna ni ga botogo kwaabi nd'a. Wa kazalika barkatu no a se mu'jiza, Suleymanu ga ma ciine kulu kaŋ ga sira laabu banda boŋ. Dabbey, wa kazalika nda curey kaŋ ga deesi nda nooney nda gangamey, da curey kaŋ, da hamiisey kaŋ go haray ra, wa kazalika nda dabbey, ganji hamey nda kwaara hamey. Kala a ma ka bi maana munaadamo nda jinney, a kulu Suleymanu alayhi salatu wassalam ga ma ciine kulu kaŋ go salaŋ. Hatta tuurey, Suleymanu, a ga ma tuuri sanni. A ga tuuri hã, a ma salaŋ da tuuri mate kaŋ iri di, mate kaŋ Suleymanu alayhi salatu wassalam a faakaaray no ga konda, wo-din ga ti nga nda tuurey care game ra. Annabi Suleymanu alayhi salatu wassalam, wo-din banda Irkoy n'a no gaabi, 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 boro no kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na gaahamo gaabandi. Suleymanu gonda wande fo-fo kala wande 1000. Alfagey ne, wande 700 manda me burcini yaŋ no, 300 ga ti maana tamyaŋ. Afooyaŋ mo ne akso no, wande 300 ngey ti maana burcini yaŋ, wande 700 kulu maana tamyaŋ no. Wo-din banda Irkoy subhanahu wa ta'ala na Suleymanu no maana mu'jiza haw. A ga haw dabari day mate kaŋ hunkuna beene hi ga tun ga deesi. A ma laabu boobo dira, laabu yaŋ kaŋ yaŋ jiiri no i g'i dira wala handu boobo yaŋ. Ya no Suleymanu alayhi salatu wassalam, Irkoy na haw dabari a se, Irkoy na haw gooji a se. Wa kazalika Irkoy subhanahu wa ta'ala na jinney gooji Suleymanu se. I ga goy iri-iri te Suleymanu se. Suleymanu alayhi salatu wassalam koytara ga hanse ka yuulu hala manti moso. Wo-din banda Suleymanu, a gonda koytaray fu, koytaray windiyaŋ kaŋ ga hanse ka ba gumo laabu beerey ra. Nangu kulu kaŋ Suleymanu tun a ma koy, wala nangey kaŋ a ga tar ga ziyaara, a na jinney daŋ i ma windi beeri yaŋ cina a se, kaŋ da a koy noodin no ga ti maana yaw fuwey kaŋ ra a ga zumbu. To, iri di Suleymanu alayhi salatu wassalam, hari kaŋ ga te nga nda Balkisa game ra. Suleymanu, waybora kaŋ ga ti maana Saba bonkoono din, hari banda kaŋ Suleymanu na gorkasinay. Wo-din banda, iri ne kaŋ Suleymanu a ga kubanda jarraba fo, insha Allahu, iri gorey hinzanta ra. Jarraba ka ti Irkoy subhanahu wa ta'ala sanno kaŋ Irkoy ne: Hakiika, iri na Suleymanu jarraba. Hakiika, iri na Suleymanu fitina. Iri jindaw Suleymanu konja boŋ maana gaahamance fo. Wo-din banda Suleymanu tuubi, Irkoy subhanahu wa ta'ala bisandi a se. Alfo fo ne, wala Allah nga no ti maana Irkoy diya annabi Muhammad alayhi salatu wassalam sanno kaŋ a ne: Han fo no Suleymanu na me furte, a ne, wallahi hunkuna cino wo kala ay ma windi wayboro 70 boŋ. Wayboro 70 kala nga ma windi, maana nga gorkasinay ra nga ma windi wayboro 70 boŋ. Kala wayboro 70 din, afo kulu ma hay nga se maana alboro wangaari, afo kulu ma du nga se hunkuna cino wo ra, afo kulu ma du nga se maana ize aru kaŋ ga te wangaari. Afo kulu ma hay nga se maana ize fo-fo kala ize 70. Maana afo kulu ma hay nga se ize fo, yaadin ga i kabu a ma te ize 70, wayboro 70. Wane ga ti maana me furo kaŋ Suleymanu te, amma Suleymanu mana ne insha Allahu. Wayborey wo manda me, ba afo no mana hay, kala wayboro folloŋ no hay, afolloŋ hinne no sambu gunde nga mo izo kaŋ a hay, bi maana boro jare no. Boro no kaŋ a shalli no, gaahamo jarfa goy, jarfa si goy. Wane ga ti maana sanni fa kaŋ alfo fo ne. Alfo fo mo ne, a'a, gaahamanca kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na Suleymanu fitina nda, nga ti maana, Suleymanu alayhi salatu wassalam, a gonda korbayze kaŋ, korbayzo din, Irkoy subhanahu wa ta'ala maayo ga a ga. Alfo fooyaŋ, taarihi alfo fooyaŋ ne, a ga no a koytara wane bi maana sirro go. Korba din, waati kulu kaŋ Sulayman ga ba ga furo douche, a ga ba furo kosandi, kala a ma korba din ka ga salle nga wayborey ra afo se. I ne koŋŋa ize fo no go no kaŋ Sulayman ga ba a ra hala manti moso, a koŋŋa din se no a ga maana a ga korba din no. Waati kaŋ Sulayman fatta a ma korba din ta, Sulayman ma korba ta a ma koy goro nga konja boŋ. Yaadin, yaadin, kala wiiza Irkoy subhanahu wa taala ga ba ga Sulayman jarraba da wayboro fo kaŋ go Sulayman windo ra kaŋ go ga tuuri gana. Waybora bine, i ne bonkooni fo ize way no, bonkooni fo no kaŋ Sulayman laabo din ŋwa, bonkoono din wangu, a na bonkoono din wi, a diinay ze kaŋ a diinay laabo din ra, a go ga maana bonkoono ize wayo din. Bonkoono ize wayo din, Sulayman kand'a nga kwaara, a na hiiji, a go Sulayman windo ra bine. Sulayman ga hanse ga ba r'a, a go borey kaŋ Sulayman ga hanse ga ba r'ey hala manti moso. Waati kulu kaŋ Sulayman ka waybora din boŋ, a ga ka saba nda waybora go ga hẽ. A ga hã baani, a ma ne nga baaba no nga go fongu. Nga ga ba hari kaŋ ga nga ganji nga ma soobay ga maana fonguyaŋo din, nga ma gaayi ga fun a ga. Sohõ kay han fo binde waybora ne Sulayman se nga ga ba a ma te nga se nga baabo, bi maana baabo takaro alhaalo, a ma te nga se bi maana danga bundu borey ize alhaali. Wane na jabu ga kand'a se fuwo ra, wiiza waybora na di ga te tooru kaŋ a go ga gana hari kaŋ ga to bi maana jirbi 40 lasaabay. I go ga tooru gana annabiyaŋ ma windo ra. Wane, nga ti sababo kaŋ se alfaga fo ne Irkoy subhanahu wa taala na Sulayman jarraba. Lokaco kaŋ i koy ga bay waybora ga, i na bundo din di, i koy i na ceeri, i na tutubu. Wo-din banda Irkoy subhanahu wa taala na Sulayman jarraba. Lokaco kaŋ a na korba ka ga no bi maana koŋŋa din se ga furo douche ra, kaŋ a koy kosando ra hala a ga fatta ga ka bine, i ne seytaani fo no fatta ga ka kaŋ se i ne Sokhra. Seytaano din, a ka na korba din ta waybora ga. Kaŋ a na korba ta waybora ga bine, a koy ga goro Sulayman konja boŋ, a bare ga hima day Sulayman. Daama iri ga jinney bay, waati kulu kaŋ i tun ngey ma bare, i ga bare ga te boro iri kulu kaŋ dumi i ga ba. Jinno din bare ga te Sulayman, sohõ ka ka goro Sulayman konja boŋ. Amma manti Sulayman no hakiika, zama a sinda iman Sulayman imaano duma, kazalika a sinda Sulayman, bi maana Sulayman mu'jizey duma. Jinno, a go ga koytara din boŋ, a ga ciiti laalo laalo yaŋ te, a ga sandandi borey ga, a go ga borey dorandi. Hala a to nangu kaŋ borey sintin ga sikka a ga. Hari banda kaŋ i na Sulayman gaaray, Sulayman na batama daŋ jinno din ma ga, Sulayman ye saajo ra da goray. Hala a to nangu kaŋ kissa alfaga fo nga day da i ne Sulayman, a koy ga goro bi maana teeko me ga, nangu kaŋ sorkey kaŋ yaŋ ga sorkey Sulayman ga koy noodin. Boro kaŋ kande jinay kaŋ i ga dake bi maana hari hi ra, Sulayman ga jeeji bora se. Wane ti go kaŋ Sulayman go te bi maana hari hiyo din, bi maana haro din me ga. Kala jinno din, lokaco kaŋ borey bay a ga kaŋ manti Sulayman no, borey ture. I ne ngey koy ngey bonkoono ceeci nangu kulu kaŋ a go. Lalle boro wane manti Sulayman no. Bine jinno din deesi, jama kulu game ra jinnetara bangay sonkey. A tun da korba din ka naanu ga gaaray hala teeku fimbey ra. Noodin no a koy a na korba jindaw, hamiisa fo na gon, hamiisa kaŋ na gon mo Irkoy na gongu kala a ka noodin. Lokaco kaŋ Sulayman a kay, kay maana boro yaŋ se. Haya kaŋ i na bana nda, i na bana nda hamiisa. Hamiisa tonyaŋo din do Sulayman koy ga hamiisa ton ga ne nga ma ŋwa. Kala a ka ga saba nda maana korba din ga ra. A ga to ga korba din daŋ kamba ga. A di kaŋ korba no, a ga to ga ne, hey, ay korba no ne, a na korba daŋ kamba ga kala hay kulu kaŋ ga ti maana curo kaŋ ga deesi, da jinni kaŋ ga maanu, i kulu zuru ga ka gum Sulayman ga. I na Sulayman sambu koy gorandi nga konja boŋ. To, kissa wane hakiika go tirey ra, alfagey g'i caw tirey ra. Wa kazalika, alfaga boobo kand'ey. Amma alfaga boobo mana zagu i ga danga Ibn Kathir yaŋ da Abu Ja'far Tabari yaŋ. Amma alfaga boobo n'i filli ngey taarihi tirey ra. Amma kissa wane a mana tabbati ga fun annabiyaŋ ma ga alayhi salatu wassalam. Taari kissa no kaŋ mana tabbati. Kissa no kaŋ i ga yalhafandi Bani Israila kissey duma yaŋ no. A mana tabbati ga fun nangu kaŋ i ma ne Sulayman, a windo ra i go ga tooru gana Sulayman ga bay, wala binde Sulayman bumbo no koy kande bundu borey izo. Wane mana tabbati ga fun annabiyaŋ ma ga. Wa kazalika a mana tabbati nangu kaŋ i ma ne Sulayman koytara, a bare korbay ize ga. Sulayman koytara, Irkoy subhanahu wa taala na ci Kuraana ra, hakiika Sulayman, a na baabo tubu kaŋ ti Dawuda. Yaadin ga hari banda kaŋ Irkoy cabe kaŋ a na baabo tubu koytara do haray, a si hin ga te i ma ne koytara din, a bi maana sirro go korbay ize ga. Da hari yaŋ kaŋ ga hima nda wane yaŋ kaŋ ga kissa wane tuusu, kaŋ ga kissa wane zeeri. Almuhim day, korba kissa wo day a mana tabbati kaŋ i ma ne Sulayman alayhi salatu wassalam jinni fo ka goro koytara boŋ, zama se i go ga tooru gana Sulayman windo ra. Naam, alfagey na sanni boobo te hari kaŋ ga de jinde fitina kaŋ Sulayman di, ka tun bi maana hayey wo kaŋ i ga filla yaŋ ra. A go i ra danga kissa wane kaŋ iri deede, lokaco kaŋ Sulayman ne kala nga ma kubay nda wayboro 70 ka tun nga iyaalo ra. Alfaga boobo koy kaŋ a ga hin ga te wane ti sababo kaŋ se Irkoy subhanahu wa taala na Sulayman fitina. Naam. Sulayman alayhi salatu wassalam, hakiika, Irkoy subhanahu wa taala no, bi maana fondo, a ma windi laabey ra nangu kulu. Sulayman koy bi maana Dimashq, a ga tun a ma koy bi maana Sham ra, a ma koy Irak ra, wa kazalika nangey wo kulu kaŋ a koy, Sulayman a gonda bi maana koytaray windiyaŋ. Mate kaŋ Sulayman gonda Tirki ra bi maana koytaray windi, kaŋ a ga ka Tirki laabo ra, a ma ka ga goro nga koytaray windo ra, a go laabey dabari. Sulayman alayhi salatu wassalam, Irkoy subhanahu wa taala na Sulayman koytara yulwandi. Amma sohõ Sulayman, lokaco kaŋ a fatta bi maana fitina din ra, jarrab sanda din kaŋ a kubanda a ra. Imma wayborey din ciina, kaŋ a ne kala nga ma windi i boŋ. Wo-din banda Irkoy subhanahu wa taala bisandi a se. Wala bine, hari kaŋ kaŋ ga te bi maana ga tun nga nda jinney din game ra. Naam, hari kaŋ kaŋ ga te ga tun nga nda jinney din game ra, lokaco kaŋ i ne jinno din koy goro a konja boŋ. Wala bine, lokaco kaŋ Sulayman alayhi salatu wassalam, i ne a du ize aru fo, ize aro din, a ga hanse ka baara hala manti moso. Zanka no kaŋ Sulayman a ga baara hala manti moso. Kociya mo si ba jinney haraka, a si ba nga ma di jinney. Bine, jinney i haw nda, bi maana borey, i ne kala ngey ma kociya din wi, a ma si koy ka du koytara, zama da a du koytara, hakiika kociya waati kulu kaŋ Sulayman tubu, to a ga ngey gaaray. Yaadin ga ngey ma gurjay ga wi, za a mana kaaru koytara boŋ, za a mana kaaru konja boŋ. Nga ti kociya foori ra, han fo a ka ga bi maana Sulayman konja boŋ, jinney ka i na ngey hari wi no-din, a go ga kani maana Sulayman konja boŋ, koytaray konja boŋ. Nga ti maana nangu kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ne i na Sulayman fitina, lokaco kaŋ Irkoy na gaahamante fo jindo bi maana Sulayman konja boŋ. Sanney ga ba gumo kaŋ alfagey te, kaŋ yaŋ i ga deeji koy bi maana aaya wane ra kaŋ Irkoy subhanahu wa taala na Sulayman jarraba. Sulayman alayhi salatu wassalam, jarraba wo banda sohõ kay Sulayman na Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray, ŋwaaray bambata, a na adduwa beeri te Irkoy subhanahu wa taala ga. A na Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray, Irkoy ma nga no koytaray kaŋ si hagu nda boro fo kulu, koytaray kaŋ boro kulu si du koytara din duma nga buuyaŋ banda. Sulayman na Irkoy ŋwaaray adduwa bambata wo bine, Irkoy subhanahu wa taala na jaabu a se. Irkoy na adduwa wane ta Sulayman se. Sulayman, sohõ kay Sulayman ka ga furo bi maana goy beeri fo ra. Goyo kaŋ ra Sulayman ka ga furo nga ti maana Baytul Mukaddasi jingara beero, jingaray bambata din cineyaŋo. Kaŋ ga ti Baytul Mukaddasi, hakiika alfagey na care fo. Baytul Mukaddas, bi maana boro kaŋ no na cine kayandi cine ra kaŋ mo a go hunkuna. Alfa fo ne, annabi Israyla kaŋ ga ti annabi Yakubu bumbo no cina. Afo mo ne za Ibrahim no na cina. Almuhim, annabi Sulayman alayhi salatu wassalam cinaro ne kaŋ iri go ga di hunkuna, nga ti cinaro kaŋ annabi Sulayman te. Annabi Sulayman mo, a ka ga cinaro sintina gar. Yakubu no na cinaro sintina te, hari banda kaŋ annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, a na fuwo jeeri, a na taraasey te, bi maana a na fondation ka taray lokaco, bi maana, annabi Ibrahim haama kaŋ ti Yakub, nga mo ka ga cinaro kayandi. A ka ga cinaro sintin, a gaze. Wo-din banda no annabi Sulayman alayhi salatu wassalam, a ka ga cinaro wo kayandi. Amma annabi Sulayman cinaro lokaco kaŋ a ga ba ga furo a ra, i ne shaawara furo, faakaaray furo nga nda Malakal Mawti game ra. A ne Malakal Mawti se, nga ba han kulu kaŋ hane a ga ba ga ka ga nga fundo ka, a ma shaawari nga ga, a ma nga laabaarandi. Malayka ne a se, hakiika, ay wo ay si laabaarandi, zama wala hano go no kaŋ i ga a gaaray ga. Han kulu kaŋ i ga ba i ma borey, munaadam mo al'ummarey ka, wala hano go no kaŋ da i na gaari nga se, wala hã din ra no boro kulu kaŋ maayi go, wala hã din ra no a go. Yaadin ga, hana zaaro, danga zaaro fundey kaŋ i ga ka din, a zaaro boŋo ra no i ga a gaari nga se. Wo-din se nga sinda dabari ka tun bi maana misa ra. Wane, a go hari kaŋ yaŋ alfaga fooyaŋ filla, faakaaray kaŋ furo nga nda bi maana Malakal Mawti game ra. Alfa fo mo ne, lokaco kaŋ a na hããyaŋo te malayka ga, malayka ne, to, khalas, laabaasi taali si no. Waati kulu kaŋ i na nga donton a ga, nga laabaarandi hala nga ga to kwaara. Wane boŋ no nga nda Sulayman fay. Sulayman alayhi salatu wassalam, a go no bine, kala han fo, Sulayman, a taalam Sulayman se a ma bi maana Baytul Mukaddas jingara wo cina. A na jinne gaabikooney kaŋ yaŋ ga waani cinari, wa kazaalika nda jinney kaŋ yaŋ ga sorkay, da jinney kaŋ yaŋ ga hin jinay beeri ga sambu, a n'i kulu margu, a na fuwo cabe i se. A ne fu wo-ne nga si ba kala i ma a cina nga se, wo-din banda nga bumbo no ga cinaro sintina, kala bananta nga bumbo no ga goro ga a gaddi. Bi maana Sulayman ga goro ga te nga boŋ se anzaɲeeru. Nga no ga goro ga cinaro guna, a ga i batandi, a ga batu kala day cinaro kulu ma ban, wo-ne boŋ no nga nda jinney i salaŋ, i shaawara, i saba. Sohõ kay jinney ga koy ku tondey ga kande, wa kazaalika cinarkoy mo ga sintin cinayaŋo. I go goyo wo ga. Kala Sulayman alayhi salatu wassalam, annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, hadiisi kaŋ Abdullahi bin Abbas ga filla. A ne Sulayman susubay kulu da a bi ga jingar, a ga jingar da a salam, a ga di maana tuuri ɲa fo kaŋ ga bangay a jine, tuuri iri-iri, susubay kulu gonda tuuri kaŋ ga bangay Suleymanu se. Faakaaray ma furo Suleymanu nga nda tuuro game. Suleymanu ma tuuro hã, mate no ni maa? Tuuro ma nga maayo ci. Suleymanu ma hantum. Suleymanu ye ga tuuro hã, nin wo, ifo ma ga no i na ni ka taray? Bi maana, ifo se no i na ni zayandi? Hala nin wo zaymir no, kaŋ i na ni zayandi ŋwaari se, wala nin wo i na ni zayandi no bi maana safaray se? Sohõ kay tuuro ma ci Suleymanu se hari kaŋ ma ga Irkoy subhanahu wa taala na nga zayandi. Suleymanu ma hantum. Wo-ne se Suleymanu na hari boobo hantum, ka tun bi maana tuurey do haray, safaray do haray, da tuurey sirrey do haray. Hari boobo no Suleymanu hantum, ka tun bi maana walhã yaŋ kaŋ yaŋ ra Suleymanu soobay ga nga haywey hantum, bi maana bayray hantum. Yaadin, yaadin kala Suleymanu susubay fo ra bine, i go fuwo din cinayaŋo ra, i go bi maana Baytul Muqaddas jingara din cinayaŋo ra. Suleymanu jingar ga ban kala tuuri fo bangay Suleymanu jine. Suleymanu tuuro hã, nin wo, mate no ni maa? A na nga maayo ci. A ne a se, nin wo, Suleymanu tuuro hã, mate no ni maa? Tuuro ne nga maa no bi maana ceeriko, nga no ga ceeri. Suleymanu ne a se, ifo no a ga ceeri? A ne fu no nga ga zeeri. A ne fu wo-ne kaŋ i go ga cina nga, a zeeri ma ga no nga ka. Sohõ kay Suleymanu alayhi salatu wassalam, a na Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray, Irkoy ma nga buuyaŋo, Irkoy ma si a bangandi jinney se, jinney ma si zonkom a ga. Kala i ma cinaro kulu bangandi, goyo kulu ma ban. Da wo-ne te mo, a ga te sababu kaŋ ga naŋ adamayzey ga bay kaŋ jinney si gaybu bay. Hakiika gaybu wo, boro kulu si gaybu bay kala day Irkoy subhanahu wa taala. Alfa fo mo ne, lokaco kaŋ Annabi Suleymanu alayhi salatu wassalam a furo bi maana fuwo cinayaŋo sijira ra. Zama a bay kaŋ nga ajalo maanu. Sohõ kay Suleymanu, a na jinney margu, a ne nga si ba kala i ma te bi maana nga se mihrab. I ma te nga se kosandi bambata, i ma te mo sorro jidan bisa kaŋ boŋ nga ga kaaru. I ma konda beene, i ma te mo diji kaŋ nga go ga di borey, borey go ga di nga. I ma konda nga noodin, i ma te a se bi maana ganji yaŋ kaŋ yaŋ boŋ i ga a dake, nga ma kaaru beene, nga go beene, nga go borey guna. I go cinaro te, borey go ga di nga. To, Suleymanu, lokaco kaŋ i na sorro ne te ka kaaru sorra boŋ bine, a ga jingar a ra, lokaci ka lokaci, da jingar lokaci to, a go jingar a ra. Jinney go ga zonkom a ga, i go ga hooga. Zama jinney, i ga humburu Suleymanu hala manti moso. Jinni kulu kaŋ kande dabar za day Suleymanu ga, danji no ga di a ga. Afo kulu kaŋ ceeci nga ma maanu, mudda go no kaŋ jinney ga kay Suleymanu se. Jinni kulu kaŋ ceeci ga ne nga ma maanu Suleymanu ka ba nango din, kala danji ma di maana jinno ga. Wo-din se jinney ga hanse ga di, i ga hanse ga humburu no Suleymanu hala manti moso. Suleymanu alayhi salatu wassalam, a go bi maana jinney batandiyaŋo ra, jinney go cinaro ga. Kala cinaro kulu ka ka kay nga boŋ ga haya kulu ban. Sohõ kay cinaro wo kaŋ cindi ga ti maana karmasaasay nda hari kaŋ ga hima nda wo-din yaŋ. Lokaco din no malakal mawti, a ka ka salam Suleymanu ga. Lokaco kaŋ Suleymanu ajalo to, malayka ka, hakiika a na Suleymanu fundo ka, Suleymanu go ga hanga zooru bundu fo ga, kaŋ bundo din a na sinji. Ba day Irkoy koddor nga fundo fun, yaadin ga bundo din ga nga gaayi, danga nga go ga goro alhaali no, wala nga go ga hanga zooru alhaali no, kaŋ da jinney di nga, i si di nga kaŋanta, i si di nga go kani. I si di kaŋ jirbi go, nga go jirbi mo, sohõ ka ba i ma bay hari kaŋ go te. Wo-ne ga ti maana mate kaŋ Suleymanu alayhi salatu wassalam fundo fatta nd'a. Yaadin ga Annabi Suleymanu alayhi salatu wassalam, a bare ka tun annabiyaŋ mayra kaŋ yaŋ i mana zaŋay ka bu, bi maana buuyaŋ n'i jirsi no, kaŋ manti nda zeeney, wa kazaalika kaŋ manti nda zaŋay kuuku. Annabi Suleymanu alayhi salatu wassalam, jinney go goyo ga, i go goyo ga, kala hana kaŋ hane furum, a na maana bundey din kaŋ yaŋ go sorra din cire, wala bine a bundo kaŋ ga a go ga jeeri. Furum ka ka bundo din kulu ŋwa ga ba day, kala bundo gaabo kulu ban, sohõ kay bundo ceeri, Suleymanu a fun kaŋ ganda lokaco din no jinney i bay kaŋ wallahi, hakiika Suleymanu fundo fun. Nga mo, ba kaŋ Suleymanu kaŋ, jinney si bay mate kaŋ no ngey ga te ga maanu ka di hala a ga bu, hala a ga fun wala a si funa. Kala jinney ra gonda jinni fo kaŋ maana jinde gaabu no hala manti moso. Alfa fo ne Seytaani bumbo din nga wane no. Lokaco din a ka zonkom, a bay kaŋ Suleymanu bu, a si bay mate kaŋ no nga ga te ga jinney bangandi Suleymanu buuyaŋo. A du funu fo kaŋ ra a ga furo, a ma fatta ne haray, a ma furo ne haray, a ma fatta ne haray. Yaadin no a soobay ga te, kala jinney mo soobay ga te yaadin. Jinney soobay ga te yaadin, lokaco din no jinney bay kaŋ hakiika Suleymanu si funa, zama karambaani wane, da ɲaɲɲe wane, da pirpir wane kaŋ ngey wo te batama ra, da Suleymanu ga funa, doŋ wane si te. Sohõ kay jinney i ye saaji. Hakiika i mana goro ga hay kulu batu, lokaco din jinney i na goyo gaayi, da ma goy no kaŋ i si ga te Irkoy se, goy no kaŋ i n'i tilasandi nd'a, goy no kaŋ maana i n'i daŋ a ra ala tilas, sohõ kay jinney na ngey goyo gaayi, i furo maana saajo ra. Wane ga ti maana sababo kaŋ se jinney i mana goro ka maana goyo bangandi. Kala Suleymanu ize aru fo kaŋ se i ne Ruhba'um. Ruhba'um, nga mo a ka ga jingar a cinaro kubandi, hari kaŋ ga to maana jiiri 7 lasaabay. Hari kaŋ cindi jinney, i na miirey kulu kayandi, i na piliyey kulu daŋ, i na haya kulu te, sohõ kay karma saaseyaŋo no cindi. Jinney zuru, sohõ kay Ruhba'um, a ka na go bangandi jiiri 7 mudda ra, bonkooni bambata no kaŋ may Suleymanu banda. A ka na borey daŋ kaŋ yaŋ ga waani cinari, kaŋ yaŋ ga waani karma saasi, i ka na fuwo kulu taalam. Da wura kulu kaŋ go Suleymanu se laabey ra, kaŋ yaŋ a margu, da hari kaŋ go bi maana Dimashq laabo ra kaŋ Suleymanu margu, cinarey kulu i n'i zeeri, i ka i na jarey daŋ ga jingara taalam nd'a, a go bi maana goyey kaŋ i te da wura, ka tun bi maana jingara bukka beero kaŋ go jingara din boŋ beene. I ka i na bukka din daŋ, da hari kaŋ ga hima nda wo-din yaŋ, wura kulu kaŋ cindi, i soobay ga guusu fansi jingaray beero din cire kaŋ ga ti Falastin, jingara kaŋ ga ti maana Baytul Muqaddasi. I na guusu fansi, guusu beeri yaŋ, guusu gatamba yaŋ fansi ga soobay maana wura din daŋ ka guusey din daabu. Suleymanu alayhi salatu wassalam, Irkoy subhanahu wa taala na Suleymanu fundo ta. Suleymanu gonda jiiri 50 lasaabay, mate kaŋ alfaga fooyaŋ filla nd'a. Jiiri 50 lasaabay. Suleymanu te koytara boŋ hari kaŋ ga to jiiri 20 lasaabay, alfaga fooyaŋ filla a ra. Alfaga fooyaŋ mo ne, Suleymanu te koytara boŋ hari kaŋ ga koy to jiiri 40 lasaabay. Suleymanu gonda jiiri 52, koytara ra a te jiiri 40, a kaaru koytara boŋ a gonda jiiri 12. Mate kaŋ alfaga fooyaŋ filla nd'a. Almuhimmi, alfagey sanney ga hanse ka ba gumo, mudda kaŋ Suleymanu alayhi salatu wassalam te koytara boŋ. Suleymanu, Irkoy subhanahu wa taala nda annabiyaŋ beerey ra, ka tun bi maana annabiyaŋ may kaŋ yaŋ maayey i g'i filla Kuraana ra lokaci ka lokaci. Wa kazalika Suleymanu maayo go maayey kaŋ ga jinney gartandi. Waati kulu kaŋ jinne ma Suleymanu maa, hakiika jinno ga garte hala manti moso. Suleymanu alayhi salatu wassalam a mu'amala nda jinney hala manti moso, mu'amala kaŋ yaŋ ga hanse ka sandi. Kala a to nangu kaŋ Suleymanu, hala hunkuna, hala hunkuna, hala suba, hala suba si, jinni yaŋ go no kaŋ yaŋ i kubanda Suleymanu, i ka day may Suleymanu se. Jinney din ra i faakaaray da i boobo hala hunkuna, mate kaŋ borey kaŋ yaŋ ga ilaajey te, i ga faakaaray da jinni yaŋ kaŋ yaŋ kubanda Suleymanu, kaŋ yaŋ ka day may Suleymanu banda jare, alsilaamey no jare cafaryaŋ no. Suleymanu alayhi salatu wassalam, hakiika han fo ay go ga hangan, BBC borey no i go ga faakaaray da alfaga fo kaŋ ga ilaaji te. Alfaga din go ga filla kaŋ faakaaray furo nga nda jinni fo game ra. Sohõ kay i na kaseto din daŋ, kaŋ ra faakaara furo nga nda jinno game ra. Ilaajo kaŋ i go ga te nga no jinno din kaŋ tun wo bora ra, jinno go ga filla hakiika nga si hin ka fatta. Kala i ma nga baaba ce a ma ka. Nga baaba ma nga yaafa zama nga manti alsilaama, hakiika nga ga bu day no. Nga ga bu day no, alatilas nga ga bu. Yaadin ga alforma folloŋ no nga go ceeci, nga ga ba i ma nga baaba ce, a go laabu ya-cine filaana, hala kaŋ laabo ra, bi maana saaji fimbi fo ra. A ne i ma nga baaba ce, da i na nga baaba ce, da Irkoy ba da a ka ga jaabi nga se nango, nga, ba day nga bu no nga bay kaŋ nga baaba na nga yaafa. Lokaco din i na hã baabo mate no i ga baabo ce nd'a, ci mate kaŋ i ga baabo ce nd'a. Jinno din a ka ga tu. Kaŋ a ka ga tu waybora ra, jinno go ga salaŋ, nga no jinno din go ga faakaaray nda borey. A ne hakiika nga wo, ngey laabo ra, nga no ga ti ngey laabo alfaga, nga wo alsilaama no, koyne mo ngey laabo kulu alsilaama yaŋ no. Nga ize gu day no go no kaŋ yaŋ turi, nga izey din, hakiika a go nga ize turantey ra boro wane wo kaŋ i du, bi maana wayboro wo ra, kaŋ go ga di borey dorandi. Nga no a go ne, hakiika, ngey mu'amala nda Suleymanu hala manti moso. Ngey go Suleymanu soojey ra, wa kazalika ngey go borey kaŋ Suleymanu na ngey daŋ kaadimay, ngey kaadimay Suleymanu bande. Wo-din banda Suleymanu, hakiika na ngey kambu za, na ngey konzo hala manti moso. Hala jinno day go ma faakaara ra go ne nga wande beero. Nga wayboro, nga wande beero kaŋ ga sintin ga hiiji. A ne Suleymanu gorkasino kaŋ ga ti Balkisa, nga no na nga hiijandi waybora din ga. Waybora din, jinni waybora kaŋ ga hiiji. A ne Balkisa Suleymanu gorkasino, nga no na nga hiijandi waybora din se. Bi maana nga no na nga no hiijay nooru, nga no waybora din hiiji. To, kaŋ alfaga mana naanay jinno ga, wala Allah go ga taari no. Kulu alfaga go ga hã, to, sohõ kaŋ ni ne ni wo alfaga no, ay ga ba ay ma ni hã Kuraana ra aaya yaŋ. Nga no a ze a se danga aayo fooyaŋ, nga no a na hã Suratul Rahman, Rabbul mashriqayn wa Rabbul maghribayn, a ne a se nga ga ba a ma aaya fassara nga se. Jinno na aaya ce, jinno na aaya fassara, da aaya fooyaŋ koyne kaŋ a soobay ga hã, da faakaaray kaŋ furo nga nda jinno game ra, hakiika lokaco da alfaga tabbatandi a kirri kaŋ jinno manti taarikom no, manti jinne duma kaŋ ga di ga taari. Lalle hala hunkuna, jinni yaŋ go no kaŋ yaŋ ga kande laabaarey duma alhaali, jarey taarikom yaŋ no, jarey mo manti taarikom yaŋ no. To, Suleymanu alayhi salatu wasalam, a go borey kaŋ na adamayzey may, a na jinney may. Amma iri ga bay kaŋ hay kulu a gonda nga me. Koytaray kulu gonda nga me. Hay kaŋ naŋ Firawuna yaŋ koytaray to ngey me, yaadin ga Suleymanu yaŋ kaŋ yaŋ mana du aloomar kuuku yaŋ, jiiri 50, jiiri 53 yaŋ, i bi maana i wane koytaray, yaadin ga a si ku gumo day no. Amma Suleymanu a go borey kaŋ na nduɲɲa kulu may yaŋ ra. Ne no Suleymanu kissa ban, kala day borey ma iri kubay no, insha Allah, annabiyaŋ may kaŋ yaŋ kissa Irkoy kubanda ra, nangu kaŋ iri du day Irkoy ma daŋ iri mizan alhasanat ra, ma iri no ikhlas, nangu kaŋ iri hatta Irkoy ma yaafa iri se. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Saabay kulu margantey da sifa jeerey da jaryaŋ a tabbat Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Koyo kaŋ na beeney taka, na gandey taka. Koyo kaŋ na adamayze taka, na bayrandi hari kaŋ a si bay. Irkoy no ga bay hari kaŋ te ka bisa, da hari kaŋ go ga te, da hari kaŋ mana te, da a te mate no a ga ciya nd'a. Suuji nda hallasay duumante kaŋ sinda me, a sinda hirri, a ma tabbat diyo ga, diyo kaŋ ba diyey kulu, diyo kaŋ Irkoy na samba suuji takahari kulu marganta se. Suujo da hallasa ma tabbata windo borey ga, da sahaabey ga, da borey kaŋ na sahaabey ce banda gana nda booriyandiyaŋ kala kayaŋ do. Iri ka iri sijir suubananta taarifey wane dunka, sijira 116nta, Annabi Suleymanu alayhi salatu wassalam kissa gorey hinzanta, wane ga ti kissa gorey bananta, insha Allah, Annabi Suleymanu kissa. Sijir kaŋ ra iri ga di annabiyaŋ may kissey i tarzanay i taarifey. Wa kazalika iri ga di muumini suubananteyaŋ ngey mo i kissey i tarzanay i taarifey. Wa kazalika iri ga di boro jaasante fooyaŋ kaŋ yaŋ ngey mo i na annabiyaŋ may doorandi, da borey kaŋ na muuminey doorandi ngey mo i kissey i tarzanay i taarifey wo kaŋ gonda taarifi. Sijir kaŋ ay ga toonandi ay Alhasan Abubakar, ay ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray. Boro kulu kaŋ na ay ga sijira soolayaŋ da sayyaŋ ra, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri margu gomno ra, Irkoy ma iri margu jannatil firdawsi. Iri di Annabi Suleymanu alayhi salatu wassalam, hakiika barka tun annabiyaŋ may kaŋ Irkoy na wane misa beerandi ka tun mu'jiza iri-iri, mu'jiza waani-waani yaŋ kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na Suleymanu no. A go Suleymanu se mu'jiza, Irkoy subhanahu wa ta'ala na badal mannandi a se, badal ga baanu Suleymanu kambe ra mate kaŋ day hunkuna ni ga botogo kwaabi nd'a. Wa kazalika a barka tun a se mu'jiza, Suleymanu ga ma ciine kulu kaŋ i ga